Minu väike poni. Varem mõtlesin ma, mis see sõprus on, minu väike poni. Kuni sa seda maagiat minuga jagasid. Suur seiklus, tohutult lõbu, tore süda, mis on ustav ja tugev. Vastastikune lahkus, see on lihtne. Maagia muudab kõik täiuslikuks, minu väikesed ponid. Te olete kõik mu parimad sõbrad. Minu väike poni, päitsete kuulujutt.